Ndabaramukije mwebwe mwese mudukurikirana. Kaze muri ano makuru atekanye ikirere cyo kuri wa gatanu igenekerezo rya 19 Kigarama mwaka wa 2025. Mu gitondo hariteze ikirere kiri mwizuba n'ibicu bike bike mu bice vya Rumonge, Bujumbura, Bubanza, Cibitoke na Kayanza. Mu bindi bice bisigaye vy'igihugu hitezwe ikirere kirimwo ibicu vyinshi. Ahazoba hakanye gusumba handi ni Mwaro mu ntara ya Gitega. Ibipimo vyo biri kuri Celsius 12. Ku muhingamo naho hitezwe imvura mu gihugu cose. Ahazoba hashushe gusumba handi akaba ari mu Cibitoke mu ntara ya Bujumbura, ibipimo vyo biri kuri Celsius 28. Mu gitondo hitezwe ko izuba rizoseruka gisaha 11 zirenga iminota 50 rirenge gisaha 12 zirenga iminota 9 z'umugoroba. Amakuru atekanye ikirere mwategereje Wejo agarukiye hano. Makuru cyane kuyakurikirana Alice Ningabira nje ko nabashikiriza na Wejo.